phansi kwentaba zokhahlamba Bume Matatiele phansi kwentaba zokhahlamba Ezansi phaya Ebukuhle kwintaba zokhahlamba Umgama ongamashumi amabini ekilometer ukusuka kumda wezwe lasebumelaneni iLesotho. Idolophu enhle kunene yaseMatatiele. iMatatiele le ilikhaya kwiintlanga zimasiko nezithethe zahlukahlukeneyo zihleli kunye ngenhlonipho nemvisiswano. Phakathi kwabo ningakhankanya amahlubi kalanga libalele Basotho bamshweshwe amaXhosa abephuthi abebala nabamhlophe behleli ndawonye ngokuthula. Le ndawo ibalasele ngeentaba ezinhle eziphakemeyo, izityalo zemveli kwakunye nezilwanyana ezahlukahlukeneyo. iMatatiele le ibalasele ngokusingatha ngesidima nesithozela usiko lolwaluko. Ayikho enye indawo esingatha umcimbi onkenenkene njengolwaluko ngokhuseleko njengeMatatiele. Amahlubi nabesuthu balendawo zintshatsheli ekusingatheni ngokhuseleko umcimbi wokulwaluko. Molweni. Hayi ukuhlala phansi kancane. Sixoxe indaba. Namhlanje ke mahluba amahle siphethe umcimbi obaluleke ngalendlela, umcimbi odla umzi. Umcimbi obonakala isithunzi sethu njengama-Afrika usibeka phansi. Umcimbi wolwaluko. Umcimbi kodwa ubaluleke kakhulu kuthi lona njengama-Afrika ngoba lokho xa kufika ithuba ekukhuleni kwamakhwenkwe siyawathatha swase kwinqanaba elingenhla lobudoda ngolwaluko. Sithi siyawelukisa, abanye bathi siyawasokisa amakhwenkwe. Lisiko lethu elihle siyalithanda. Kodwa indlela esekwenzeka ngayo iyasithunaza singama-Afrika. Akho nto ebuhlungu uthatha umntwana wakho uthi umsentabeni umelukisa kanti umsekufeni. Ma-Afrika konakelephi? Konakelephi angaka? Konakelephi? Yiyo nami ndendatshisakala nje ndathi ake ndisebenze. Ndithatha ikhamera yami ndenze uphando. Ndiye endaweni endiyaziyo ukuthi okufa osikuva kuma-radio kuma-TV akukho khona. eMatatiele. Indawo seMatatiele yona indawo esabonakala isafe, iphephile ebantwaneni. Abantwana bayaya bahamba bengamawaka baya entabeni in thousands. Bonke bayabuya. Sinamahlubi, sinabesuthu, sinamaXhosa, sinazo zonke izizwe ziseMatatiele kodwa ngeke ulive inyala. Ngitheke mathatha ikhamera yami ndilandelele otata abadala abakwazi abalazi kabanzi lesiko. Ndiba interview ndibabuze ukuthi kahle kahle benza indlela benza ngayo ukuthi kube kuhle kangaka bona, kube safe kangaka, isiko likhuseleke kanje. Oqala ngesifumana isithombe kuqala, ipicture, umfanekiso ukuthi ke isiko eli ulwaluko luyintoni na kahle kahle eMatatiele. Igama lami ndinguNhlahla Siphika apha kwaNyaniso. Sinyaka wethu ukweluka lona. So nabo baphathi bami abathi bazonjoyina apha endlini ba masiphathisane. Uba sike siyenze sonke lento sithe sibe amadoda kwaye asiphathisene kamnandi waye siphethe kakuhle.
Kudala ngexesha langaphambili inkwenkwe nendoda zazinomehluko zehlukile. Inkwenkwe yayikhula idibe ndala iqine kuthiwa ake seyiqinile ngoku. Itshintsheke ngokuba izawuya icele kutata wayo umzali wayo ukwaluka ibe indoda. Ivunyelwe isawuba ivunyelwe umzali wayo iye entabeni yokwaluka. Ibuye pha isawuba ibuyile ifika apha ekhaya. Izawubuya ishintshile ingasezenze ezazinto ezayizenza iyinkwenkwe. Seyisenze ezobudoda. Izinto zobudoda ke kukuziphatha kakuhle umuntu ke indoda hloniphe. Usiko lokwaluka sesiluthatha njengento yezinyanya thina apha kuthi kuba ngexesha inkwenkwe ifikelela kwi-18 leminyaka kuyafaneleka into yoba siyikhulise ngokuyalusa. Isuka apho ke le nto yokwaluka ibe nomahluko wokuba ususe ubukhwenkwe ufake umntu ebudodeni abe libutho elihle lakomkhulu. Apha kwaHlubi amakhwenkwe xa weza koluka njengoba sokutshiwo ayaripota kokwabo umzali wenkwenkwe ofuna ukwelukisa ayikhulula inkwenkwe yakhe. Wakuyikhulula ayithumela uba ke kwedini ndiyakukhulula kulo nyaka uyoluka khwela intaba. Itsho inkwenkwe ikhwele entabeni iyocela ukwaluka komkhulu kwaNkosi. Isicelo ke xa usolusa awuvele woluse nje. Uqala komkhulu uyokuhlala nesigqeba sakomkhulu basiphonononga isicelo sakho sokwalusa kuba awunawukolusa nje ungaphononongwa into yoba ngaba ukulungele na ukolusa namava akho angakanani na. Xa nangaba umntu eza komkhulu sidibane ke nekomiti yolwaluko, sihlale phansi nekomiti yolwaluko naye umntu lowo owelukisayo, sijonge impawu ezikhoyo pha kulo mntu olukisayo. Siyajonga ke phaya kokuba okokuqala imeko yakhe umntu lo olukisayo okokuqala ungumntu onjani, futhi likomkhulu lijonge nokuba umntu akazange na akhe abe namatyala ngaphansi kweluluko olu akalifuna ukuba makalukise. Then ke ngoku size ke siqhubeke ke ngoku ile working committee yoluluko sincedisane ke naye. Eyokuqala ke simnikeza ke imvume esemthethweni yokuba makabe nendawo apho akazayijonga apho ezobeka khona abantwana. Indawo leyo yindawo enamanzi, yindawo enenkuni, and ngokunjalo yindawo enomthunzi njengoba ke silukisa ngamaxa kusehlotyeni. Sokuka yi6 xa ndibale yami imiphando ndiyeke imiphando yalapha ekhaya. I6 eyami imiphando inkunzi zami ngizwisa kwelibandla lami ngesihlubi kuthiwa libandla irhutla eli 6 times ngiselukisa. Sizokhulisa abantwana pha sonke bade babuye kakuhle bekhulile nje basibakhulisa. Ngokuzisa kwami apha ndizise ngoba ndiyithembile le ndoda endiza kuyo apha, ndiyithembile ndiyazi uba ke izawenzeka le nto wesicelo nokuncedisana nathi. Siyayihlonipha le nto yenza ihlubi nehlubi xa kusenziwa le nto nonesidanga esikhula sibe ecaleni anyanzeleke kwa ngesizulu kuthiwa kuvunele abuye esintwini sakhe. Yona nto ke esidibanisayo singamahlubi i-identity yethu is mainly based kule nto. Ukuze siqonde ubuluhlubi kufuneke ube unale nto then siqala ukuhlonipha. Enkosi. Isiko lokwaluka
lisiko nesithethe apha kwaHlubi. Siyazidla kunjalo njengalo ngoba kwa indlela yokuya phaa kulaa mzi wasentabeni asimsi umntwana engombathanga isikhumba senkomo. Esi sikhumba senkomo singumahluko siyokwahlula ubukhwenkwe ebudodeni. Namhlanje siyaka sepheni khapha inkwenkwe eya kumalume wayo yokwenzela isiko lokuqala yokuthatha isikhumba. Xa kusithiwa makaye komalume bakhe inkwenkwe leyo yolanda isikhumba, okokuba izinyanya zakulo mama wakhe zazi okokuba lo mntana ngoku usiwa entabeni uyahamba yokwaluka. Apho ke kusenzela nokokuba zimkhusele kunto yonke. Abeti mikonto Hazambe ziye Ngoba ntine nyanga yami Ntine nyanga yami Hazambe ziye Ngoba ntine nyanga yami Sit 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 Oh Mahlubi Mzukulwane uhloniphe igama lakho uhloniphe igama labazali bakho ngakumbi utata okusa ebudaleni zonke into ozenzayo uzenze ngobudala hloniphe nale ndawo yakuyo le ndawo yakuyo iyahlonitshwa ubudala buyahlonitshwa apha emahlubini atheza abakhwenkwe kuthi kwakufika ke iintsuku ziyazisondela zotata wekhaya olukisayo ubiza amahlubi wonke amadoda okuhlala amadala awolukileyo awabizela ukubeka idethi yokungena kwamakhwenkwe. Kukhitshwe ke ngoku laa nto kuthiwa yintebe thina singamahlubi siyibiza ngokuba lithebe. Kumenyezwe ke kubizwe zonke ke ezi zizwe nezizwana ezikhona apha kule region yaseMatatiele. I-announcement yokuba kukhona umcimbi ozaba khona apha ekhaya ngomhla kabani. Wonke umuntu kule ndawo yethu unendima enkulu akayidlalayo kwelisiko lolwaluko. Omama banendima enkulu abayidlalayo kwelisiko. Banenxaxheba enkulu abayidlalayo kwelisiko. Ababekelwanga ecaleni. Asibabekele ecaleni umama kwelicala seMatatiele.
bakhona a day before apho omama ubahlinzele yaba inkomo ubahlinzele ngolosithathu umgubho wakho uzaba ngolosine uma bahlinzela ngolosithathu ukwenza ba ngolosine xa beyothuthinca apho uzakwakha khona indlu abantwana babuye umama bachola ukutya bachole yonke lenyama bo bahlinzele yona. Indima esiyenza inkulu indima yomama akumbi apha emahlutyini futhi nje ndingathi akunakho ukwelukisa omama bengekho. Thina ke emahlubi ke ngexesha lokwelukisa sike iqale kuyosikwa ingca kuthiwa kumenywa abantu bayosika ingca sihambe ke siyohlela xa sibuya apho ke eheleni ingca sibuya sithwele lenca sifike siyizele kube mandi xa sibuya apha siyakhupha khona apha endlini sisine kuculwe kube mandi siyalithanda isiko lethu thina amahlubi kakhulu. Ingca sisikile siqokelela kuzo zonke ezindawo ezikufutshane nonyaniso kangangoba sade sayocela nakulamhlaba kwalididi sasika savunyelwa phana masisike nalene Ambrose Manfreya sasika nalapho yiyo lento sinengcinisi kangaka bisingaxhomeka ngendaweni eyi1 le ngca ke esihelayo ke yingca yokwakha indlu yabantwana le entabeni apho bezawuhlala khona. Namhlanje sikokhiwa iphembe abantu abangomama bathutha ingca bayayibopha then odada bayithathe ke ngokubahambe bayokwakha indlu yabantwana. Thina sonwabe kakhulu kumnandi event nje enomahluko lena kumnandi wonke umuntu wonwabile apha siziva sonwabe kakhulu. Omama ke ngalemini babopha ingca bayayibopha bonwabile becula ingoma zamahlubi yazi benirhalela bakhe ndenze enye endakhe ndayiva ngalomini sakuba igqitshwe ke ukubotshwa ingca leyo iyathathwa ngotata beyifaka kugandaganda bayise kuloo ndawo apho kuza kwenziwa khona iphempe lamakhwenkwe. Igcwela uyayibonisa gcwela selukisa abantu abethu apha inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Babuyeke omama betho ingoma zabezimnandi besiya kulomzi owalukisileyo apho bawufika omama abasele ngapho ekhaya bebaphekele okumnandi. Akwenge inkomo zami
sesibonile ukuthi wonke umuntu apha wonwebe kumnandi kuyabanjiswana omama ngotata amakhosi amadoda wonke okuhlala kuyancediswana xa kwelukiswa abantwana ayibi luxanduva lalomuntu omnye olukisile isizwe sonke lali yonke yasondela izoncedisa nje banibonile omama kukuhle kunje nani dibanani kwindawo ngendawo zenu kungabi yinto yakwaDlamini yinto yakwaMashiya kuphela yinto yakwaSigalelana kuphela kodwa makube into yesizwe ngoba sithetha ngempilo zabantwana bonke apha nasibuya late ngawo 2-3 sigqibele landlu pha entabeni sizogubha lo mgubho ebenubona siwenza siyahlobisa siyahombisa sonwabile kumnandi singamahluba olukule siwombile sincibe kakuhle kuba into yethu siyifuna ibeke salubisa abamanje ekhula abantwana bane salubisa abamanje ekhula abantwana bane umgubho ke ngoba abanye abantu abazi umgubho kangangoba uyozwe ezinye izizwe zithi emguyweni umgubho thina iyona nto ayi emnandi kakhulu yenkomo le mna njengonkosi endibashwamisa ngayo ndibakhipha ebukhonkweni ababantwana ndithi madwana bam ngoku siyakushwama ngoku nihlukene nezimbo nezinto enezingalunganga Yemini yomgubho ziziyunguma ezisimanga ngalomini omama abanabantwana nabangenabo bafakwa kwindlu yabo enkulu phaya kulandlu bafakwe kuyo ebusuku ngemini yomgubho yo akumnandi ngakusa singekho thina apha siyofaka abantwana bethu entabeni sibolukise sibuye sakubagqiba abantwana bethu kubolukisa sibuye ekhaya sibashiya abantwana bethu berayithi sibuye ekhaya sizodla inyama besiyithuzela abantwana bethu
Silapha ngoku entabeni apho sikhona into zonakala lapha entabeni abantwana bafa apha entabeni ubhubhano lapha entabeni ake sive aba bantu sebenolwazi olunzulu siba interview kangoku sibeve sibabuze uba kahle kahle bona benza kanjani ukukhusela impilo zabantwana phi apha entabeni zintoni emazenziwe emaziqashelwe okanye emaziyeke ukwenziwa ukuze abantwana bathini babe safe entabeni baye babuye bephilile. Ingcibi yabantwana akukho noba seyifihle namhlanje mayibe ngumuntu okhethekileyo oqeqeshiweyo ngokusemthethweni into yokuba lo msebenzi uyakwazi ukwenza. Sinazo workshop wena workshop aba bantu esithi ngamakhankatha siwa workshop nezingcibi zethu workshop ukwenzela uba babe kumcimbi alright kwale ke November December November inyanga leyo ke ngoku is registered bonke abantu abathi balusa abantwana uDecember ke sesimthathe sisithi is a bush trekking monitoring sihamba ke amaphembe onke amabhoma akhoyo sijonga imeko yabantwana uba bame kanjani sihamba nenkosi sihamba ne committees ezizolwaluko njengoba senitshilo la khona iforum ekhoyo iforum leyo ehamba ke nayo imonitorishe ijonga isimo sabantwana kulamabhoma akhoyo. Phaya kufuneka ukuba abantwana bangahlali nomntana abekhona umuntu omdala phakathi kwaba makhankasi phaya aba abantwana kufuneka ukuba bangaphatheki igadalala. Ikhankatha elihlala nabantwana as a traditional nurse basiqinisekisa into yoba ngumntu onyulu kwizinto zokuziphatha kakubi uthi uhlala nabantwana babantu usela utywala uyanxila ubhema intsafu azenziwa ke ezo zinto phaya. Ufuneka abo bantu siqiniseke ngabo into yokuba ngabantu abayofundisa umthetho wokuziphatha nokukhulisa abantwana babantu benalo unkosi wabo akuyi kwatywala ke kulamsi no into ephaya akuyi kwacuba ke pha ebantwaneni. Yiyo le nto sisithi kufuneka umntu owolusayo aqale ajongwe aqalwe sisizwe simvumele into bangayenza le nto okanye simphike kuba akakwazi ukuziphatha yena kokokuqala and kufuneka umntu onediscipline. Ngabantu obakhethayo abazahlala nabantwana and akufunekanga ukhethe nje funeka ukhethe abantu obaziba aba bantu banemfundiso aba bantu bahloniphekile aba bantu bayawazi umsebenzi wabo aba bantu bazagadela abantwana bakho and aba bantu bazabafundisa yonke into efamba ifundwe ukusuka ebukhonkweni iye ebudodeni uyakhetha nawe uba khona kodwa funeka abo bakhethile abasithi ngamakhankasi ingakumbi ikhankasi elikhulu yelona oncedisana nalo kakhulu yelona oclose gqitha kulo ofamba aba bantwana enibagadile apha nincedisane kakhulu nabo. Kanti kufuneka aba bantu bahlala nabo bejongile babe namehlo nengqondo ezicacileyo kokuba aba bantwana ngoku bona apha bangabazali baba bantwana bacacele kwakho ukuba abazali phaya emakhaya balindele kuba bazabuya naba bantwana inhle impilo kubo. Igama lami ndingubheki uyisevengeni wasembizeni eMatatiele ndilihlubi lithi hlu. Ndingumuntu okwaziwayo ekuhlaleni ndisaziwa nje ndaziwa ngezinto ezinhle hayi ezimbi. Ndihlalile ephempini kwaTata uSigalelana ekhaya phofu ndishiya abantwana umfazi nabafowethu. Ukuhlala kwami ephempini kwaTata uSigalelana ndihlale kuba uTata uSigalelana endicelile endicela ngokundithemba ngokundithanda ngenhlonipho. Ndingumuntu ozibeka kakuhle ebahlaleni andisonguye umuntu oyindlobongela ndinguye umuntu onenhlonipho. Silisebeke kukho umthetho njengoba sitsho ndike ndatsho nathi khona umthetho okhutshwe liphondo leMpuma Koloni umthetho lowo ojongene nezinto zolwaluko
othi umntwana makaye esikweni eneshumi enesibhozo nokuya ngaphezulu. Isebe ke mntakamamle njengoba sisitsho alolukisi usebe lezempilo. No, alolukisi into nayo lijonge impilo yomntwana. Sithi ke silisebe abantu bonke abathi bathatha uxanduva lolwalukisa abantwana babo mabazithathe ii-precautions ezisike sebeni ezithi abantwana mabahambe bephilile babuye bephilile. Siyarhalela ke into yokubana masebenzisane abantu babe sensitized bakhawuleze baripote izinto ngokukhawuleza ezingaba mhlawumbe abaziboni kakuhle ebantwaneni babo. Nansi ke i-challenge apho ikhona. Funeka ke ngoku umzali ngamnye onomntwana apho umbuze privately ba ngabe umntwana wakho uright na kwimo yempilo. Angeke sifihle into yoba ngoku kwexesha la ngoku sokhona izifo ezithile and ifuneka wena umuntu olukisayo umazi umntwana ba lo mntwana impilo yakhe injani. Right. Then baba khona ke abantwana abagulayo abasebenzisa i-treatment. Luxanduva lakho wena mnikazi oyilukisayo ba kunyanzelekile lo mzalo lo mntwana uthethe naye. Uthi okay mama, tata, xa umntana wakho eza kweluka kanti usebenzisa i-treatment ndicela ukuyazi and ndicela ba ibe ngakum ndime ndizamnika lo xanduva lithathwa ndim ngoku. Ngoba ibuhlungu into yoba umntwana omntu uhambe uyomelukisa kanti umntana usenza i-treatment then wena ungamnikeza i-treatment afika agule pha akuxake aze abuye uyasweleka. Sicacisele into yokuba umntana makabe ne-assessment inyanga asesiwe umntana kwesito nje uba kusaziwe uba abantwana ngokufuneka baxilonge uba ukulungele na ukweluka. Makathi njena ke eza kwelukisa umntana ama-assesse kwapha incwadi yabhalwa ngudokotela eze naye elolo hlobo. Now i-challenge esibini iba lapha ngoba xa bephayana bayila group eninzi akufuneka ukuthi single out umntwana uthi wena iza ke nguzokhole treatment yakho wena iza ke nguzothini ngoba into bamba benze lonto bazafike pha bahlekane ufike ba lona ngoku osenza le treatment ufilisha ngenye indlela. Yile nto i-results uzubona abantwana sebezihenga abantwana sebezibulala sebethini. Funeka abantwana babe yila group abayiyo pha wena ngexesha loba ngoku uzobanikeza i-treatment uyazi pha uzabanikeza kanjani. Hlala emotweni yakho ngo-6 o'clock beza in line uyazi ba kuzoqala phathi 5 litre amanzi uthi bantwana bami emalanga nisela amanzi ekuseni ndisela amanzi and amanzi niwaseliswa ndim akekho omunye umuntu uzaniselisa amanzi. Banika iglasi yamanzi qho ekuseni nasemalanga banika iglasi yamanzi. Uyazi ba beza nga1 apha ku umnikeze ahamba selama ezomnye xa kufika lo umaziyo ba lona usenza i-treatment somnika i-treatment yakhe uyasela uyahamba. Abambonanga abanye ba ugqiba kumnikeza i-treatment. Akufunekanga ke abe expose waba abantwana ba usenza i-treatment funeka naye afane nabanye abantwana. And ke ngenhlahla yethu ke thina apha emahlubini sinabo nogqirha bethu abaqualified omxelela abagqirha apha ngelukisa ihle nguye ugqirha osebenza abantwana ube somxaba imeko yalo mntwana kagqirha inje ukwenza bamhla umntwana enengxaki encinci so consulta ugqirha and ugqirha akazothiza nawe esejari. Ugqirha uyazi ba uzaya lena umntwana yomlungisa khona lena. Asina emveni koko siyenyuka sihlali apha siyenyuka siyohlala nabantwana bethu kulantaba apho sibabeke khona sibagade toti bade babuye abantwana bethu be-right. Asinalo inyala tata mfana uhlala phaa kulantaba ehoye abantwana begadiwe ngele kwabantu esibabekayo pha abangabuyi kwalapha bona ootata noba bahlanu. Ngokusihlala kootata abadala babini kube ngawutata abafana ngokuhlala kwabo babe bathathu bagcine phona babuyi ke bona apha ekhaya. Kodwa nabalapha ekhaya ootata kusoloko sikroba kulaa ndawo esisiye kuyo abantwana singamahlubi. Asilifuni inyala kodwa siyaziva into ezenzekayo apha ezindaweni uba abakhwetha uve kuthiwa kufa 20 kodwa apha emahlubeni
asikayiva loo nto asikabi nalo elolihlo ngenxa yokunonelela abantwana bethu asibolukisayo. Xa ndihlala nabantwana entabeni into yokuqala emema ndiyihoye ukuphatheka kakuhle ebantwaneni. Okwesibini lucoceko kum esiqweni qala ndicoceke. Okwesithathu ndihlala nabantwana kukhona abantwana abanezigulo ngezigulo ekufuneka ngexesha elithile banakanelwe ngamapilisi. Okwesine ube amanzi bangawasweli abantwana basela amanzi. Kufuneka ndibe lilihlo elingqingqwa kuba yini abafana baphathiswa into ezingalunganga ephempeni kuba benzele abantwana babuye bengaphelelanga. Kwakho ndicebisa uba umuntu uyasokisa elukisa mayibe khona inyanga leyo ezathi uba isebenze abantwana isebenze napha apho bazabo behleli khona aqiniseke ngayo angalandi nje umuntu ofana nami lo njoba ndihlela lapha athi inyanga lo muntu kanti imimoya emibiza ungene ingenile kwapha apho bekhona abantwana. Apha ezinyangeni ndiyacebisa bantu basesidudeni okokuba nyani maseyibambe loo nto. Umuntu makangathathi inyanga ezokhusela abantwana inyanga engaqinanga kwinto zemimoya emibi, inyanga efundayo akufundelwa ebantwaneni ngoba ngabantwana babantu aba bebonke. Kufuneka inyanga uthathe eklasekile eyaziwayo ngoba kukhona imimoya emibi uva umntana esithi ngiyangibiza ugogo asizifune ezo nto. Funeka inyanga eqinileyo. Abantwana ke aba bethu xa bezoke ke bele esikweni abantwana ngabethu kunyanzelekile ukuthi sibazilele ngoba inyanga zoke ubekile umthetho wokuba ungaleqi iziko. Funeka wenze kanjalo, ungayiphathi imesi, ungayiphathi iharafu, yonke ke lonto nenaliti ungayiphathi, wenze ke elosiko kuthiwe lenze. Silihloniphe kakhulu thina isiko lethu. Wonke kumzali onomntana wenza lonto inyanga ethe yatsho kuye ukuthi nze ningenza into ethile nento ethile. Siqhubha ngolohlobo ke thina amaHlubi. Siyalithanda isiko lethu thina amaHlubi. Siba lusizi kakhulu nakumane kuza CVFM zithetha ngabakhwetha abafile. Asinabakhwetha ababhubhayo apha thina. Ibambi into esiyivayo kule mihlaba esingaziba balisukela ngani isiko abangalazi. Isiko leli lelamaHlubi. Siyacela ke kuhulumente uba xa kuthathwa izigqibo zolwaluko makasibize singamaHlubi sizokwazi ukubafundisa ngesiko eli lolwaluko ukuze kungafi abantwana. Ayisibanga ixhala thina lento kodwa kunyanzeleka into yokuba wonke ubani nobani ozakulusa nolusayo ayame kwimithetho ebekwe urhulumente emayilandela. Kuyafika ke usuku lokuba kuthiwe ayabuya amakhwenkwe. Hayi ke ngaloo mini athi xa bevela phaya asibazi babavela kodwa sibona sebethi gqi ndaweni ithile kuthiwe nabaya. Hayi ke omama bayiyizele belahla ingubo bambi kodwa banaloyiko ukuba kazi ba uphi na umntwana wami.
Tata xa kunamhlanje usibona sikule ndawo sisuka kude kakhulu singalamadoda kuba kaloku sikhulisa isizwe sangomso ukuze sazi kokubana singaphelelwa iculture yethu. Ngako oko ke wonke amadoda akhona apha uyawabona ngamadoda asuka kule ndawo. Akhona mnye umuntu oze apha ikukuthi akazange wakwafikele kule ndawo sifikele kuyo. Awubona la madoda lapha ngaphakathi ngamadoda esesibuye nawo ngamadoda kusasa ke lapha. Esiqonda uba bazawubamba esi sizwe basithathe basibhekise phambili. Siyabulela kumzwa kwamashiya. Siyabonga kwamashiya ngabantwana bethu. Ayikho into endizayithetha kakhulu abantwana besambe nabo babuye bephele inkosi. Kuye ngoba kulichulumanco kakhulu kum okokuba abantwana baye bephila babuya bephila. Okwesibini ke tata ukwakha isizwe samaHlubi tata. Ndiyathunga mna ndiyazidizayinela izinto zam. Sibulela kakhulu kotata baseMatatiele. Ingakumbi amaHlubi ngokugcina olisiko lethu. Abazali babantwana beza besisixa. Ingakumbi ke omama bona beza nomsebenzi omninzi because bafuna xa bephuma amakhwenkwe abo banxibe impahla efanayo. Ndibathungela ukuba bayi-30 ndibathungela bonke boyi-30. Kangoba ndize nilale apha ndihlale mhlawumbe noba yi-3 weeks noba yilo 2 weeks. Kuthi ke athi Matatiele nje masingabathungi singamasiki bamalaphi. Lento ukuthi ifana ne-Durban July because yiyo la ndlela esenza ngayo imali leyo. Kakhulu kude kube nguJanuary ke lento iqala ngoNovember kude kube nguJanuary. Ndiziva ndivuyile kakhulu ndize ndayigqiba le process yokwaluka lento esifundisiweyo kwaHlubi into nathi esibone ibaluleke kakhulu esizayifundisa nabalandelayo wenzele uba ingabi salahleka. Aba for a month banathi akalazi icuba akabazi utywala waza lento beyisondliwa ngayo efundiswa nendlela zokuziphatha ibisisikolo phambili mayiphuma apha nobe engayanga esikolweni maphinde esikolweni because ayikho ifuture kule nto ukudlulisa nje sisikolo phambili akunjalo. Kutsho mna ngiyabulela ke mntanami ngikunikile lento ngisabulela amadoda ke ngoku ngibulela lama abatata babili abangatata benu. Ngibonga kakhulu bazali nabe bemane besiya kwelaqala nje ababonke. Ngalo mazwi ndicinga into yoba ndiwunikile umfanekiso wokwaluswa kwamakhwenkwe amaHlubi nabeSuthu ngokunjalo kuba ekugqibeleni senza into enye thina amaHlubi nabeSuthu. Apha ephondweni siyacela ukucebisa uba bonke abantu abenza usiko lolwaluko mabafune kwinkosi uMavimbela obufumaneka apha eluyengweni bafuna inumbers ukuze bafumane isigungu samadoda alwaziyo usiko lolwaluko abancedise ukuze abantwana bethu bangabhubhi. Hayi ke maHlubi amahle senonixolela injongo phambili ukunceda isizwe ukuthi singafi futhi singahlekwa ngamasiko ethu. Futhi enye into ebalekile masinganyobheki noma sigxobheke noma singcoliseke sonke ube ngathi sonke isiko silazi kanti isiko siyalazi thina. Masifunde ezinye izizwe ngathi. Nanixolela ke maHlubi sesawudibana kwaNgqayidala xa khona kutheke ukuthi khona Mashi unendaba